Agyenzire bangambira aka kasheeshe ku gari gafiire. Kwonka omwabazyo aho ngambiirweho na na rdc nibamweta Ngabirano naagira nti kwonka garuga atakukira ahi naarayo ahika aha atakukira. Ati nga atahuriire ati naagyenda. Nti kare kwonka mpurira amagara nanka yangye yaahwamu. Mbwenu garuga aho kutwizira ntakaherize Twagira ngu niiwe oraabe chancellor omuntu orikutandika kuntebeekanisa nk'oku naanagambire, nigaruga twabona obwa chancellor. Garuga omurundi gumwe akaana osho tutakabire chancellor nari yabire chancellor akaija yatuheereza miriyoni igana omurundi gumwe ati university nanye nagitandika yaaba aherize emyaka eshatu ena ari chansara waitu. Naatukorera gye, naashaasha nooraba naacumbagiramu kwonka yaatukorera. Mbwenu itwe twafeerwa abaana abamurugireho baahugira kwonka atakafiire nkagira ngu eshi garuga, oburungi bwagaruga, ebi atukoreire ebi turikumumanyaho, rukundo yangye nawe ekikubaasa kugira ki? Naagira nti, Ngaaha, reka tumuheereze ekizimbe. Twamwetere ekizimbe kiriho aho, ekizimbe kihango, the main campus building, twagyeta Musinguzi Garuka. Mbwenu omu kukimweterera afiire hati, atakundeeba, abaire yaakireebire, ngira nti, I am happy to have named that building Musinguzi Garuka in return for the goodness that he has shown to us. He has showered to us a lot of blessings. Ninshasha nkiro nyotsire ngumanya nituziika emirambo ena manya hariho na purezidenta naaba bize omu kuteguura mbwenu emirambo ena garuga ningana n'emirambo ikumi. Ti muntu wa butoosha abakukura baahurira eiraka ryangye nibagira ngu nkamukunda. Yes, manya tinkundire eryo. Abakumanya mukaira tinkukundira eryo. Mugarugabire atari muntu ari corrupt. Reero ensi egi ekaba corrupt corrupt kwonka Garugabire atari corrupt. Orikugira ngu ari corrupt arabwija amupakanise. Akakoresa eshagama amaani ge okutandika akaba natuheereza history kutandika oku yaabaire ari omu ishomero. Yaakora kuhitsya obu afiire n'omwabazyo tukagira ngu Garuga mbwenu tumwendeza ki ekindi? Ekyo eki abaire naayenda akikozire. Ashomeise abaana. Naakugambira twine abaana omu 20 haihi. Niinza kurara n'abazaire baabo turebe oku twagira fiizi zaabo ngaruke zaabaire naabashashurira. Kandi tibo bonka abaagyenzire na n'abandi abaarugiremu n'abandi abaagyenzire. Buri mwaka abaire aine tiimu y'akushomesa kuruga za Kanungu na n'ahandi okureba ngu naabiridinga. Kare mbwenu ogwo ni muntu ki? Takutunga sente za gavumenti ngu ni member wa parliament. Hariho obu yayemerera omu karuru Mbabazi akafa na Mbabazi yasinga akaruru yaagira ati nga mbwenu ebi eby'okwiba kumanya ngu tarikora naakarereera namusinga kwonka tinkuza kugaruka kugira garuka yaaza omu mirimo ye yaakora nk'omushaija tiyaaza kurwana munonga. Mbwenu ngaruka aha nimugamba oti naagira abaire ari etaara, etaara yaarenga. Abaire ari ekidebero na ringinga far and near, deep and and hollow. Abaire ari enjamba, obu akari kuba nibateera enjamba omanya ngu hariho orutaro nari hariho nanka omuhiigo. Abe ari enjamba gamba bateera enjamba abantu boona bagira ngu akanyamaishwa katahurira ngu tikahurira eiraka ry'enjamba. Mbwenu abaire ari enjamba kuhurira yagamba n'otakuhurira akabura kwetegyereza. Nti kanze kureeba agaruka amaani ganga. Hati orikugamba naimwe abakumpurira n'omukaire w'emyaka 96. Nahabwekyo emyaka 96 okugira ngu nze Kampala nkaremwa amaani g'okugira ngu kanze Kamushanyaranga. Tindikumanya yaaba nakubaasa kuhika aha kuziika kwe. Kwonka nakyo kiri probable tinkumanya oku nkubaasa kugira. Nyekiro buri naroota emirambo ena. Mbwenu ngaruga yarugamu emirambo ena yafa yagyenda. Nimusiima, ninsiima omukazi we Dokita Peace Ngaruga James Musinguzi, ni dokita w'abantu amufiireho yamutsya amuheru. Ninshaba abaana be na Peace bajware bajware orukoba orugumire.